families, welcome back to my another video, and I hope everyone is doing good. So aji to Kohima jai ase de. Saji moikhan pasjon jai ase. To tan kunba tate City Tower te ruki ase koise, moikhan yate bank te poisa ulai ase na ATM te na. To tate City Tower ponchai na kun kun ase moi etu bi dikhai dibo. Ekta tu etu ase, moi to yate na. Chalo. To koa nishina iman jon ahi na ase, bike charta, Enfield, Gixxer, V3 aro V2 tate bas tel hali ase. To move kuro etia, eneka kurina piche te log kuribo rasta te. 10 baji punchi na. Oh, Mister Boro, Mister Bornap. Etu. Acha, moikhan etia Kisama punchi na ase. Olop rest kuri ase. Pani sani khai ase. V3, age koise V2, Gixxer, V6 aro Enfield. Sob yate olop refreshment. Welcome to Kohima. Two lane banai le, tahan bi najabo, manu ke bi ahibo nadibo la hisab te bohi ase toh, etu la issue, etu la issue. Etu mata tu bishi bhil de. Etu lo. Jam tu. Oh, limina Kohima te, oh, very thanda ase kwa, life te. Woo, jam tu. Enjoy. Etu na aji punchibo na punchibo najane hoise dei. Acha, moikhan 1 baji enika te ula tu, etia toh sabi. Etia kiman baji ase? Etia 5 baji ase. Moikhan 1 baji te ula na. Oi! Utu, utu, utu. To, kunba moikhan la side khan kunba piche te ase, to khan ke, tahan ke bi rukhi lobo. Thanda na. Hat tu pura khatam. Pranab. Utu ki etu laga ase. To etia uthi bole ase. Yo, bro. Thanda ase. Thanda ase dei. To tangi rukhi lobo, ena upor jabo, ki nahobo. Etia moikhan toh ticket khan bi sob kio kuri na bitor jai ase. Etia jai na enjoy kuro moikhan. Etia jai na, yeah, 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 enjoy kuro. To nika ase. Window, oh, window to Nagaland. Wah, manu bishi ase toh. To sai sabi, etu ase. Tate moikhan photo khichi ase. Hornbill Festival 22. To sabi kiman rush ase. Kunta to kiba khabole ahi kena ase. To, acha, moikhan tu ulai jai ase na, eta ni 10 baji ne koise de. To, moikhan tu eta tu ulai jai ase, Dimapur wapas na, wapas jai jai ase. To, rati ase, na dikhibo pare, hoile biya napabi. Eta tu dikhibo. To, ene Dimapur ponchab de, kya kuro? Chete lo kuro. Oi. Biya napabi, sathi khan. Bye bye, Kohima. See you soon. Bye bye. Tate din bye bye ase, ete ase, V2 age jaise, Enfield age jaise. Aro etu Kohima. Oh, sabi, bishi thanda ase Kohima te toh. To, moikhan toh finally Dimapur punchi ase na. Eku, isu morom para eku diktar napai na, moikhan toh Dimapur punchi ase. Oh, sabi. Eta moikhan supermarket te ase. Oh. Next vlog te log kuro. Bhal para thakibi. Stay safe. Bye bye.